Dubai along Culture Trophy kachepatedun along second anong-e silver medal kachepalongdun thek apot karjupo. Porthemi akemang pu athe-en pen lakha 112 Amri LAC constituency arlo kejoi pen longle patta keronpo. Kardom, neli men Ramsing Phangcho, neli Karbi Lammet Tiripi Amei along adun ameiphu. Pini neli ithe theni media ajirpo atum aphan kachoro jining hanglo. Lasi non malom pirthe along klam along chetang pluk NE Page News 24 into 7. Laso news penang an kachethang pen ajok neli tan la-an sose kapachethang pon thekji aphan lapen laso news kapachethang pon thek aphan alanglitum aphan suri suri choro pajirlo. Lapen la-an sose kapachethang pon thu muchotji aphan alanglitum kamatha non kevangji Phaikuni achiklo niphai 18 arni ingdeng hini amang kethek katalon ponji aphan Koka Sarpo alongsi adim aklong lapen arni pathik pondetlo. Lasi halabangso arni mesen pen sai angdeng kapachun pon thekji aphan inghun arve lapen sonsuri rambeng ramphan kaveji aphan neli Arnam pharo angno hirjume hangpidunlo. Dubai along Culture Trophy kachepatedun along second anong-e silver medal kachepalongdun thek apot karjupo. Niphai 12 arni Phaikuni achiklo lakha 21 Borjan constituency kaparlo Hidipi Borjan KCS amethang asai hem along arni kangsam porphai 2 malom 14 Interculture Olympic Art Performing 2024 apharman Dubai, Sharjah, UAE apirthe along Karbi Anglong pen kachetoidun Karbi Traditional Music Culture Research Institute, KTMCRI, Diphu ahin pen second anong-e mate silver medal chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan phurkimo paman ponlo. Ilitum ning karong arni ason lasonsi Borjan KCS bang kethom Kambra Tokbi, Rengsika Katharpi, Bonson Kathar lapen Borjan MAC Surja Rongphar atum aphan karcho amei pado. Labangso amei along Jonasing Teron meiphu Borjan pensi mei jongponlo. Adunthu Jonasing Tokbi chunbang pensi aluhi kapachini lapen mei alangthi thanpon. Labangso karcho amei along penang an kethe keding atum chetongdun. Labangso karcho ahut Borjan KCS ahin pensi archupon lapen KCS Central Committee klembangphu lapen Nihang Donsuri Lammet Amei VDC Chairman Sonaram Singnar, KSA Lumding Road Hidipi aro lapen Dillai Press Club abitung pen danglok penang an social worker atum archupon. Jaimek ateng pen Borjan KCS aklam along, jaimek ateng pen Borjan KCS aklam aphan kethirthep adim longle allotment, longle patta aphan klem ketang ason lo pusi ning karong abirta pangdapon. Borjan pen Hemari Bey report, North East Pei News. Sir pen nelitum aphan labangso jutang jubat ansose pirthe adang achatai along kapachethangji aphansi akehai Doctor Tuliram Ronghang lapen thu Art and Culture Department IM akehai Sir Surjo Rongphar atumsi nelitum aphan nangjapon iklo. Lapen itum hadak amen kachethap lake KTMCRI mate Karbi Traditional Music Culture and Research Institute pu pensi nelitum chepatedunlo. Lapen nelitum hadak kehaidun anong-e angdeng kelongdun lake nelitum ingdeng hini mate second angdengsi nelitum chepalongdun iklo. Lasi Karbi Anglong aphan nelitum hadak pen anong me vanlo. Nangtum haladak Dubai along nangtum laso kachepate dam un ahut kopine kasiksak ningnak, lapuson kachetong nangdun ma nangtum? Nelitum labangso kedam kevang thang kasiksak ave, athe council mate Karbi Anglong Autonomous Council a CEM mate la EM Sir Surjo Rongphar atumsi nelitum aphan kedam kevang lapen kecho kejun lapen kedo kethak setame alanglitum council pensi nelitum aphan nangthik pipon laplo. Lasi nelitum thang kesung keboi ave, nelitum ladak Diphu pen damlo council traveller mate Karbi Anglong Autonomous Council transport si nelitum aphan nang reserve pilo. Diphu pen Guwahati an, lapen Guwahati pen ako Delhi an ke nelitum flight pensi damlo, ako Delhi pen Abu Dhabi an ta nelitum flight pensi dam. Lapen kechevang ahut ta lason thakthak si Abu Dhabi airport pen Hyderabad an si ako nelitum flight pen vangthulo, ako Hyderabad pen Guwahati an nelitum si ako flight nangsunthulo, lapen Guwahati pen ako Diphu an ke la kachedam kedam ahut council traveller pensi ako nelitum aphan nangchingthumthulo. Lasi kedam kevang setame thang akasiksak ke nelitum no ave. Acha, hadak ko-an cultural troupe si kachetonglo? Hadak ke kadokave pen kechengsi arni ke 65 an do. Oh. Kachepate atum det si. Ladak kadokave kethak dolo, solo do, single dolo, lapen group ta dolo, lapen dak kelun lapen kekan. Lason kacheprek do he. Instrument. Instrument ta do. Lasi kadokave pen 65 an do kechengsi arni. Lapen next arni ta lason thakthak si dolang. 65. First day 65, second day ta 65. Labang. Halabangso ajaga along nelitum la amethang kak pindeng supo chingthang ko haladak akhei atum pisi nangtum aphan ne comment nangpidun. Lalo ilitum Karbi akhei apindeng achethang do aphan ilitum ta arnivang tame methang ta ilitum chingthang dun hadak. Lasi anuttin atum ta itum aphan angtot pindeng mepik, laso comment si dolo. Lapen kosonsi nangtum kopi pensi kethak lahai ta nang-arju. Lasi kachethak pen angton itum la kachingthang an pen la bag an, bag pensi bang kachinilo, pojam rong pen chinidetlo mati. Lasi laso ajarong pen anta itum methang iri la hongkep pensi itum kachethak, methang si chethak. Laso apotsi alangtum ta nang aning charongdun piklo. Ani nangtum apiri keme. Laso apotsi nelitum ta hadak kedam pen ning chingsam piklo. Porthimi akemang pathe-en pen lakha 112 Amri LAC constituency arlo kejoi pen longle patta kerot pon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Serdihun pathu aklam along Phaikuni achiklo niphai 12 arni KAAC atum pen Porthimi akemang pu athipi en pon pen akejoi pen longle patta keron pon. Lapen KAAC kachari atum pen kemang pon Karbi Anglong arlo atok anung sitame inglong aso arat atum keduk kelak atum an longle patta dorep nangji pu pen Porthimi akemang pu amahang pathek ponlo. Lasi niphai 12 Phaikuni achiklo kechengsi ke lakha 112 Amri LAC constituency arlo si ron ponlo. Bangso along kadokave lakh 1 suse arat aphan ron ponji pusi CEM Doctor Tuliram Ronghang ningje. Labangso longle patta keron ponji lake LAC arlo kedo-an adim ta ron pon lapji puta ningje pon. Jaimek along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA, EM, MAC lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdunsi jaimek mesen pen pachun pon. Dongkamukam pen Sanjay Pingti report, North East Pei News. Apar siksi, nelitum laso asai angdeng theklo, Porthimi akemang along ke, tangka poisa nangtum pinangne, lapen ke dak, longle patta kevang, bipham ta kejoi, longle patta nangkaji-anji ta kejoi. Lapen anparta me, kedam kevang avarsai ta kejoi, ladak kecho kejun ta nangpiji don mangle dong, lake Karbi Anglong Autonomous Council pensi nangtum aphan thik ponlo, lapen ke, nangtum dak arjap tha, mane jongsi longle patta kelongji aphan poisa nangrung ma, mondol area atum, secretary atum mane nangrung ma? Doma mane, bipham amen pen mane, doma pu doma, pu doma kori. Doma mane doma. Do pulote, dak on the spot si mondol aphan ta mene asakuri than peti. Ene bo yote ene bo. Eje nangtum ajoine, rat ajoine si pini nelitum ta CEM, EM, MLA, MP keman. Lasi longle kejoi nangtum anuttin ta akejoi pensi longle apatta long-ikji. Lapen mondol atum aphan choro nangji. Alanglitum ta chupidukpiklo laso dak asai angdeng. Bipham kipi pen chenglo. Bipham lo ketok pen chenglo. Haladak kong, amethang si kethek kere, kachitin abangphu angphi atum, je ladak ke, inglong aso atum ke patta longle ta. Tangka pensi patta ta kenam nangji, kachobai don mangle atum. Kethan ta, neli kipuji alangtum aphan ta, je patta kachobori un-e, tangka poisa kadore ajoine pen, akejoi pen patta kipi aphan, halaso asai angdeng nanglitum ta ning henone pin pen, nanglitum aning terte pin pen, nanglitum aning matha-et pen thirjir pen nangcherap chetodun nangji apotlo. Kalima kali anton mali atum, akejoi longle patta, lason social media song kethek nainai kachekrong abangphu bangphi atum, amethang si kethek kachere kachekrong abangphu bangphi atum aphan neli kachiningri abangke, nanglitum ta lason asai angdeng kachesorsa, kacheputot, lason asai angdeng ke nangtum pivir nangpo. Ilitum, nangtum tame songlo kachekrong ke rat aphan si kejapon si pulo kete. Keduk kelang atum aphan si nangtum ta, latum aphan ta nangtum si keklem ponji asai angdeng kedo ta nangtum ta keklem ponji pulo kete. Nangtum ke pulote kaita kakhamkhe, kaita kakhamkhe asai angdeng si deng rong ti. Kopi pulote laso asai angdeng kedeng ke don bang ilitum. Lasi Team Karbi Anglong ke lason kiputot. Karbi Anglong Autonomous Council pen kachoningri ateng pen keduk keduk abangphu aphan, inglong aso atum aphan, ST atum aphan patta kejoi pen ponji, laso asai angdeng pen pin kechengsi asai angdeng laso atum nama ke lake pu kebi akemang. Lasi nelitum target abangke Amri lapen Rongkhang mangrumpet pen lakh isi sose nelitum aphan nangkechipon do. La anuttin ta long-etji lapen ke chiri phone ke labangke nang premium ta pinanglo, tangka poisa pinanglo. Lasi pini dak kevang atum abangphu atum abangke dak amen pon do. Lasi latum aphan ke pini inglong aso atum aphan ke nang thong isi longle kejoi pen, longle patta kejoi pen, bo kemai kemang laso asai angdeng pensi dak longle patta kejoi ke kipi pajir. Pini bang sir la keche kebi aso atum aphan pi pon ma sa, non tribal atum aphan? Non tribal aphan thanlo lo. 1952 aphrang DC Council sengse aphrang itum longle ko United Garo Hills and Cachar Hill District. Laso sengse aphrang atum kevang atum aphan ke halatum ke nangji. Ate kechengsi United Garo Hills and Cachar District ke itum ke chairman ta CS Bose. Chomang lapen ke deputy chairman ta halaso ke Jonathan Pathak, Assamese amonit. Lasi halatum aphrang pen kedo. Ya DC Council longle aphrang pen kedo atum abang ke, ke longle seta non aphi laso aphi kevang atum abang ke pipe pusi pini openly ta ningjelo, Assamese alam ta ningjelo, lapen Arleng alam ta ningjelo, si labang ke pipe ke pipe abang ke. Lapen Jirikho abang pen akepar atum aphan pipelo ma sir? Lake piji, halatum aphan piji, halatum abang ke. Hala jitu niki Karbi Anglong Autonomous Council pen kethik pon do premium hala kan. Ya, patta abang ke kita. Ante sir la dak Karbi Langpidem along abang land competition, compensation kelongle atum dolang labangso. La kelongle atum do pulote alongle patta do pulote na. Iphan complain tor je. Kelong iphan. Kedamtang apor sitame pipo pu amat no an kali neli kita phan tokjir pen pulote. Alam ke lona pu evidence do pulote patta dolo pulote, alongle patta do, longle pulote neli phan tokjir pen neli phan pidam pulote phan. Tangte sir, state and demonstration pu kachesong atum along Tuliram sir go back, Amar Singh sir go back labangso aphuthak nangli pipen lo pi. Alangtum aphan kachesong ke ning oi-e, chesong lo. Alangtum aphan mesen lo, so sang ke. Seta Karbi chingrum nangji pulote, non nangtum ta Arleng si Karbi si. Te nangtum aphan si go back pulote nangtum ning oi-e. Anke Team Karbi Anglong kejapon thekthedet seta neliphan asi arpu nangpi. Lapen MP aphan ta, itum chedan sir pen si nelitum dak ke MP non aphong abang ke Amarsing Tisso aphan si nelitum ticket pipen ongdung avote pi haidar lakh isi ra phlikre ra, suri phlikre ra kethom. Aphrang abarim MP ta cherapdun lo ani klong pensi. Chekroi pensi. Le, Tuliram Ronghang go back, Amarsing Tisso go back, Team Karbi Anglong go back pulote masi chechak. Alangtum kamatha ko pine dolang ma, pine dolang ma pulo kachini dolang. Ta alanglitum Kachesong abang ke neli ning oi alangtum aphan choro. Seta kachesong amen pen mane aphan jongsi go back, mane aphan jongsi boycott nangji, mane aphan jongsi dak abang ke dak pen go back mane Karbi Anglong an kelong nang. Lason abang ke laso asai angdeng abang ke Team Karbi Anglong ahin pen ke yang kroikre. Tangte sir, Sarthe Phangcho alongle eviction. Lake eviction problem pen klempo, itum klembom asai angdeng mo heta neli ningje ponlo, men men ke dara sai ke ilitum force nang. Isi Karbi Anglong Autonomous Council ke dak SP aphan ta toklo, DC aphan ta toklo, latum jongsi force nangpilo pulote lo eviction lo lapen ke eviction pu pu bang dak pon pen alangtum ke hormu pin dira cheroi ponbomlo sa SP nangthan.